sì, ma questa qua ha girato su WhatsApp, però su YouTube non so se c'è. Attenzione, c'è questo ragazzo che è entrato in pronto soccorso, oh, anche in sanità ci sono degli errori, eh. È entrato in pronto soccorso, cosa succede? Era in pronto soccorso, arriva, ehi, allora, parliamo o non parliamo? Entra in pronto soccorso, entra lì: "Dottore, guardi, ho un problema." "Faccia vedere, venga nel box 2." Va nel box 2, questo ragazzo tira giù i testicoli blu, le palline, le palle blu. Porca miseria, via, via urologia, immediato, la carta, via urologia, arriva in urologia e il medico: "Sì, mi mandano dal pronto soccorso, fammi vedere." E frut, ca e je cancrene, eh? Ca e je cancrene, le palle blu, poi va avanti, prende tutto. "No, no, qua bisogna tagliare." "Ma come bisogna tagliare?" "Bisogna tagliare immediato." "Ma come? Si vive lo stesso, vuoi vivere?" "Ma sono giovane." "Ninin, al è di taiâ, ca e je cancrene che va indenant." Tac, tagliati, zic, tagliati. Torna al controllo dopo un mese: "Dottore, dottore." "Ce isal cumò?" "Anche il pisello è blu." "Vedi, la cancrena è andata avanti, dovevi venire prima, tagliare." "Ma come tagliare?" Via, si mette una canetta, un tubicino, un ritrovato americano. "Tu non puoi fare, fai la pipì, non puoi fare." "Ma sono giovane." "Vuoi vivere?" "Sì, tagliare, via, zac." Messo il tubicino, arriva un mese dopo al controllo: "Dottore, dottore." "Ce isal, frut, viôt che vin di fâ?" "Anche il tubicino è blu." Allora erano i jeans.